Üks tüüp ripub jalaga laest alla siin. Päriselt, see on päris naljakas. Aa, ta kadus ära. Keng über, nii hea on maa. Ma ju lasta kõiki. Selle pärast, et sul läheb siis põiki. Ai, ma ei märganki, värd ja kes jookseb siin. Surma sai, ai küll oli vaalus, ai küll see vaalus oli. Oli vaalus see. Siin ei ole võimalik mängida. Liiga täis. Sa liiga täis? Mäletad, sa kogu aeg virised, et liiga tühi on, nüüd on liiga täis. Selle mappi jääks liiga. Ah, oks, siis ma lasin talle ka noole kärde. Mis siis? Jah, täpselt, mis siis? Mingi probleem või? Ei. Nippelmeister! Mingi vend oli muu selle taga. Mis tegi seal? Lasi mind pumbaga. Miks? Niisama. Mingi probleem oli tal, kas ta elus on rasked ajad ja siis ta peab teisi tappama enda ennast paremini tunda. Täpselt nii. Andrei tappis maana. Surma. Oh, ma olengi esimene. Mis juhtus? Äkki ma hakkasin. Hakkasin heid käkkima. See on mingi O-tähega tüüpist, mis seda. Kes siin oli? Ma ei tea, kas sa mäletad seda. Ei, ma ei mäleta O-tähega tüüpi. Trähtab heima. Orion. Ta ei läinud ära. Kas ta nimi on Orion? Orion. Kas ta on Orion või? Või ta on Orion? Eesti keeles Orion. Ongi Ori. Täitsa Ori. Jah. Mine metsa! See on mingi snaiperite kämp on seal üleval. Vau, ma olen tagant poolt kolmal. Okei, mingi kuues juba. Mis snaiperite kogukond on seal? Mööda. Raspe, sina passid ka nii kui nii seal... Ai, mis nüüd juhtus? Jah, pumbaga ka passis. Nii game stoppi seal. Osta omale kooki. Ma sain surma! Kook! Ei aita, kui oled surnud. Võimalik. Surm on igavene. Kook on ainult ajutine. Loovib kolti. Ma proovin kolki. Ma mis asja, ma ei tapnud seda tüüp ära. Ma nägin, kuidas ta suri. Ise nägin oma silmaga ja... Kalkunaator! Ai, see vaadus oli. See vibu vahepeal laseb mingi kogu maha mingi. Siis kui sa jooksu pead, lasen tuli liiga vähe kinni. Mis siis on? Kuidas siis see loogiline? Lasen jooksu pead, siis lendab vähem või? Kui sa piisavalt kova ei tõmba seda, siis võib ka... Ma ei tea. Tead, loogika on täiesti subjektiivne asi siin. Ei jah, mu jalg. Ma selge. Ma käsen teile. Pane sinna ventilaatori vastu. Lõika küljest ära, siis pole vaja enam. Ajaj, mingi must mees tulistab mind. Ole mina. No, mida sa oled siis rassista? Must ja siis pead kohe sina olema või? Ei pea. Kogu aeg tulma sõi. Seda rassist. Ma võtan dünamiidi. Mul on kapp ees serust. Dünatsid ühe miidi, jah. Dynamaitos, oi, no aga näkku sain. Ah,
Nüüd asju! Mis tee? Mida äiti katuselt ära mind, sinu tüübid tulid peale lihti. Oh! Sörp visati dünamiidiga käest ära, mis tüüb! Võits üle! Dünamiid! Oh! Pekki! Selja tagant, ees tagant, igal poolt tagant! Kõige tagant! Mehe tagant, naise tagant! Põõsa tagant, puu tagant! Neegri tagant, valge tagant, hüppe tagant, kükituse tagant, igasugustest tagudest. Alt. No jah. Ma võtan mingi hatchet, pole kuidagi mängida seda. Hatchet! Hatchet on väga hea. Ai, surma sain. Nii hea tõesti. Ah, ma ei olegi esimene enam. Kas ma pean tapma rohkem inimesi, et ma saaks esimeses? Miks ma oma nuka või seda hatchetit ei saa laadida? Selle pärast, et see on täis sul. Mingi üks ongi, jah. Ma olen mõtlen. Ikka selja tagant! Mille tagant siis veel? Eest. Eest tagant või? Selja eest. Mis snaiper kükitab seal üleval? Arvab, et on... Oi, ma olen snaiper, ma olen Oliver. On nii või? Ma ei ole snaiper. Kes sa siis oled? Ma olen niisama loobin püramiid. Beautiful woman. Lusikat jäge. Võt, kus ma nüüd siis kuuli sain? Nüüd see on juba loogiline. Kuuli said kuuli kohast. Näiteks püssist. Püssis sa tuleks kuulis. Püssi kodumas. Iga kuulil oma aga. Noh, ma ei oska seda rohkem midagi. Ma vahetan nüüd relva lõpuks. Ma olen siuke relvamees. Relvamees, relva sees. Tuleb relva eest ja vees. Jou. Kõimikunn. Näed mingi üleval. Ai, ma sain surma kohe, kui ma relva vahetasin. Ja siis... Oh noh! Mapu lõppes! Mapu lõppes! Ma olin nii tubli. 271 on päris hea tegelikult. Ents on süüdi. Vaadake pigem selle skoori järgi, mitte nagu, et mis kohal te olete. No aga ütle siis, mis skoor mul oli. Sul oli mingi üle 300, ma ei vaadanud, ma vaatasin enda. See on tavaline minu puhul. Nii, kõlba kuhugi. Kui kala külastab kalureid, siis kalurid ütlevad tšau. Kui kala külastab kalureid, siis kalureid ütle karpleau. Ja siis mingi nooltega mees üritab mind tappa seal. Ja Rosper võttis noole ja viskas silma mul. Ja siis ma surin ära. Ah, mida? See tüüp on parim. Ai, ma sain surma. Ja siis ma surin ära. See oli päris lahe. Mingi tüüp tuli relvaga. Ja siis ma võtsin brass knuckles ja lendu relva käest. See surma saada lahe. Kas sina seda tead? Vahes. Ja mingi tüüp laseb mind ja sharpiga ta tulistas. Ja surma sain juba. Kas sina seda tead? Ossa neeger, kuidas mul praegu ei vedanud. Mees tuli, mees tappis, mees lõi, mees tappis. Ära! Kuidas sinna see tüüp see? Ära, ära! Miks ma ei või plärada? Ütle mulle üks tihke asi. Surpriis! Oh, thank you, thank you! Mis asja? Ma olen ka ju, mis... Kus elas kamanteeros, noh? Kas see sharpi mees on ikka seal katusel või? Jaa. Kuidas ma seda tapsin? Ma ei tea. Pole aimugi. Kogele. Cheater oled. Sharpi mees tuleb eemaldada ära. Siis ta teeb palju vähem kära. Ja siis ta sureb ära ja kõikil on parem sellepärast, et vähem oliks ta ainas. Ai, valus oli.
Noh, said vibu, jah? Minu käest. Sain vibu, sain sinu käest. Mida sa veel said? Räägi. Rohkem ei saaki. Vibu. Ah? Tee, ma sain noolt, mitte vibu. Mida? Mina ju vajutan Fuck. Ja siis ei vajuta ja siis tuleb ja on. No Tasper, mis loobid sa? Tapsin eras. Eks ma siis pean hakkama jah, natuke asjalikumalt ei tapma. Oliver mängib üldse veel va? Ei. Miks? Kuidas sa ära kadusid lihtsalt? Ei ole. Nõme, ma käin viitsi. Ma käin viitsi, ma hüppa sunnuks.